Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai ka becherita kita deka merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ditu. Nyadi iya ke diatu kitai bela nemu cherita ke bisi ba channel tu ka tinggal cherita bedindang tu aja. Siti tu aja agi. Nyadi udah ku ngenatai ke tu legi nya baru ku milih kita cherita ke ka dikenatai ke aku. Enti ku bisi hari legi ngalih meh kelemai aku ngenatai ke cherita bukai cherita siti da. Yah nyadi penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita bedindang ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 nyin kemari kitai sama bela udah ninga cherita bedindang tu deleka ka aku naka bala sida bedindang ke baru udah mujur amat sida iya. Pulai ngayau ngiga rumah munsuh ke udah ngalah ke rumah sida Bandang suba. Nyadi rumah munsuh nya tau ukai munsuh nya aja iya. Ukai ukai orang ke ba rumah Bandang nya aja ka abis laban sida iya maya nya. Kenu ku cherita orang ke rumah bukai ngesah kiya pan abis meh laban sida tu uhh nadai ditinggal ke sida iya. Iya kinu laki iya nembiak pepat sida magang suba. Nyadi keresa munsuh mayuh meh dibai sida tu pulai kenu ku cherita. Nyo nama deh gaga amat meh sida. Bala sida nya tadi udah tebalas uti orang ke ka ngalah ke rumah sida pandang. Nyadi kitai bela nemu maya nya orang ke ari rumah sida bandang ke ulih ngerari kediri suba ke minta tulung sida bedindang lalu enda pulai ngagai rumah sida iya empu laban tak sida nya udah mimit. Sida iya lalu ngentak betampung enggau sida ba rumah sida depa din begulai enggau sida bedindang. Laban kebuah iya ngentak betampung din nyamai ga bisi orang ke kering bisi raja berani nyaga menua tauka ngetanka rumah kitai enti lebuh bisi munsuh baka ke udah ngelaban rumah kitai. Pia deh ko. Ari nya sida bela begulai deh magang. Nyadi sida tu semua ngentak ari ili magang bedeberi. Ari ili mak ili tu setak ili kin nampung bejarit din semua sida iya ke pindah kia. Nya nama deh sida nyu besaup gaga ke rumah laban tubuh ke mayuh. Nyu panjai meh rumah sida depa dia. Rumah nyu panjai mensia penyu nambah. Lama kelama sida ke diau dia rumah nya kira nyamai meh udah bisi rumah diri empu begulai enggau orang ke berani kering baka nya. Nyu nadai utai deka nangi ke agi taja pun nya setak meh kili deh ukai tengah. Tu orang alah ke rumah tu lain ne. Enti iya raja berani ngayau enda sigi ari tengah. Tang enti iya orang sengapa ngayau enda iya ari ili ari ulu uti tisi berayal ka dalah ke orang. Nya kenu ko cherita nyu betaun sida ke diau dia nadai meh rumah sida nya dikachau orang. Laban agi ingat ke bedindang tu endang siku ari orang ke enda entu alah laban baik ke iya nya. Ngalahka rumah munsuh tauka orang ka ngalahka rumah sida iya sigi nadai kala mujur laban bedindang tu endang chukup da jaga aki enggau ini iya. Nyema iya bisi mindah pan aki enggau ini iya nya enggau. Nya kebuah iya ngelama tu maya ke ngayau kulu kili ngiga menua enda kala rumbau laban dua iku nya. Endang selalu bebaik ke kaban, bebaik ke bala nulung bedindang. Ukai semina dedai aja depantai pekadang-kadang sida tu ulih ngelaban orang. Dini nya alah laban deh bedindang nya. Nyadi nyau betaun-taun ga sida bedindang dia nadai dikachau orang. Nyau puang amat pengawa ke baka nya nyau jarang dikereja. Umur bedindang pan nyau ga umbah iya kenu ku cherita tang agi tegal bedindang tu. Iya kitai pengelama taun siti nyetuai agi, taun siti nyetuai agi. Nyadi mayuh enda sida serumah nya nguji nanya bedindang kati ku kitai tu. Enda agi ka asai iya ngiga utai baka ke udah. Laban ke pengudah kitai ke ngalah ke rumah munsuh ke penudi suba. Tak mujur amat. Tak agi ka asai iya. Agi ke jari kami tu lalu empai entu berasai enda basah. Nyu nemu ke laluh kita. Nyadi anti ba penemu aku patut kitai tu enggai kerita kitai nyu tenggelam menua bukai munsuh bukai sida iya majak ah. Nyadi rita sida nyu niki seniki kitai tu lama udah enda nyu nadai agi rita kitai alah lamun rita orang ke. Majak begiga ke utai baka nya. Pia deka sida serumah nya. Ukai semina ke tuai-tuai aja nya. Iya ke nembiak ka ngasut-ngasut tudah bedindang. Tang sida iya kediri enda ga sida iya berani. Nyadi bedindang kenu ko cherita umas meh nya. Lemau ga tu. Pia deka bedindang. Nadai nadai menua agi ka ditapat kitai tu. Kengka iya ke udah duji tak nadai entu tan. Nya tak enda ibuh meh. Pia deh ko bedindang tu bejako enggau sida iya. Nyamai agi kitai diau beketu deh. Nadai tusah ati orang enda ngachau kitai. Kitai enda ngachau orang. Pia deh ko Bedindang. Nyo ninga Bedindang te jaku munyi nya. Amat munyi ko Bedindang nya. Iya ke diatu nadai orang ngachau sida kia. Tang meh bisi meh ke tuai tuai agi penemu bisi ke tajam agi runding. Amat munyi ku dek nyigat enti utai nya lama bansa tu. Tang ketemu aku. Pama kitai nyu enda angkat enda ngering diri. Kitai enda mengachau orang. Orang ka ngachau kitai igat. Nya kitai enda tau kelalu lemi nal. Pama bisi menua tiga taun tua udah nadai ngereja utai beketu. Tau mupuk baru kada tulang ke agi regas. Ngambi ke bisi dikingat ke orang ke rebak baru. Enti kitai enda angkat sekali igat, udah lama enda ngereja utai nya. Nyadi kitai dikumbai orang enda tetan ke menua, enda tetan ke rumah kitai agi, nadai penega enggau pengering. Ari nya bisi enda orang agi berunding ka ngachau kitai. Amat meh kitai tu enda alah kachau enti ke rumah kitu. Tang kati ku bala anak teresak kitai dudi hari pia lusa deh. Enda dajal kitai nya. Enti sida lalu enda daja nadai penemu sida iya, nadai runding sida iya ngalahka orang ke ka ngachau sida iya ila. Nya enggai nyadi enda. Ambih nadai kitai ngaga kayau anak. Pia deh ko. Sida ke tuai dia amat ka enda ngereja tu ke nya. Uji enti aku enggai aku. Tak nyamai ke diau di rumah baka ko bedindang nya neh. Tak diau diri. Nadai orang ngachau kitai enti kitai diau diri. Enda pia kita. Uhh. Tang meh sida tu nya meh siku lain penemu siku lain penemu. Nyau ke puas puas bedindang tu tadi kenu ku cherita. Nyau alah dumuk sida nya. Hah. Enti aku tu enda. Kumbai orang nyau takut ke tu. Ka aku ngereja ngemai ngereja utai beketu lagi. Nangi ke sida nya ga enda alah jaga aku lagi. Ukai tu baka suba mata nyu kurang terang tu. Enda tejaga ke semua sida tu. Lebih agi sida nyuka ngemai nembiak ke rebak baru nya. Ukai nya bisi penemu. Pia deh ko ati bedindang din. Nyadi kenu ko cherita laban bedindang tauka Nadai ga entu enda mayuh jaku deh. Meda sida ngemai. Ka pun bedindang tu kenu ku cherita. Nya nama deh bedindang tu ka debai sida iya ngereja utai baka nya. Nyadi kenu ku cherita maya bedindang ke ka debai sida iya baka nya udah ngaga aum udah ngaga runding dia meh bedindang tu tadi udah nimpuh hari enggau sida iya udah besedia amat meh bedindang. Bedindang lalu bisi mimpi. Mimpi Bedindang tu betemu enggau ini enggau ake iya, ingat kita sapa nya? Sulah enggau Nyalu suba. Betemu iya enggau nya dalam mimpi nyadi ini enggau ake iya mesan umas meda uchok enggau orang ngereja utai baka nya. Anang nalah tundi sida iya. Anang alah bai sida iya. Ngetu meda deh. Mayuh amat orang udah mati laban dek. Mayuh amat munsuh udah dengah dek. Nyadi asai aku chok chukup endo dek ngetu ngelak ke orang bukai. Badu dek ngereja utai baka nya. Pia dek ko ini enggau ake iya nya tadi. Nyadi dani bedindang tadi. Lalu tusah ati iya. Laban iya ke udah ngaga timpuh enggau bala sida iya dia. Sida serumah dia. Rumah ke nyu udah nambah deh. Nya penemu pama udah nambah tu siku lain siku lain. Bedindang tusah amat ati. Hah. Bekeni ku aku tu. Aki enggau ini udah enda ngasuh. Sida tu keran ngemai. Pia deh ko Bedindang. Nyadi ka Bedindang madah sida iya enda nyadi aum nya tadi. Janji Bedindang tu udah nyemetak amat ga timpuh iya nya. Nyadi Bedindang nya berunding kediri empu ante iya ngeletak hari nya hari ke diletak nya te enda nyadi. Iya tan ngemai orang kira nama kite enda nyadi meh aum nya malu amat iya sigi dikumbai orang nyau takut deh. Ari nya bedindang tadi enda eh madah ke sida nya aki enggau ini iya enda ngasuh iya ngereja utai ke baka nya agi. Tang tang pajak ke aja meh nya nya kati ku enggau orang ga mai. Nyadi kenu ku cherita maya bedindang tu ka. Nerus ke aum sida nya tadi bedindang nadai agi mimpi iya nadai suah orang nya ke madah kitai antu kenu pama iya nulung kitai tu pama iya sekali bejaku jaku iya sigi bisa tang meh bedindang laban ke enggai dikumbai sida serumah nya nyau takut pajak aja. Datai ba timpuh nya kenu ku cherita sekali tu sida iya nurun ngayau merau ukai tau bedarat. Angka menua kena jauh nya pamai ulih merau neh. Tang taja pe nya merau enda meh ulih datai sehari dua hari. Pama menua ke tuju sida tu. Nyadi kenu ku cherita tang merau meh sida iya tu tadi. Ngayuh ke perau maya ke nurun. Endang perengka ke kena sida iya baka sida ke nurun ngayau ke ngah darat ngelama tu. Tang semina suba ngah darat nadai bekena ke sengayuh, nadai bebaik ke perau. Nyadi tu sida nyu bekayuh tang mudik. Ngasa amat mudik ai beterajang deh nemu ai beterajang. Ku ai nya mit. Nyo kin ke tunga sida tu. Aku enda nemu nama sida tu nyu ke tunga ke Batang Rajang. Tapi tang ditu padah re tunga kin nemu nya bisi utai digiga sida dia nemu nya bisi munsuh nemu nya nadai. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida bekayuh kira baru berengkah meh sida bekayuh. Dia meh sida meda baya. Tak dua iku. Siku besai, siku mit. Tang ngelampat luan perau sida iya. Nyadi baya nya enda ngachau sida iya tang meh baka ke ngetanka perau sida tu tadi. Nya. Nyadi enggai nginsit-nginsit perau sida nya dikayuh sida iya. Bendar meh sida ngayuh perau enggai meh nginsit. Ni enda baka ke tepanggai nya laban baya nya tadi. Nya meda baka nya tadi. Baya nya ngena ngachau sida. Sida lalu ngentung-ngentung baya nya ngena sengayuh laban ke ngachau perau. Pia deh ko baya nya dentung-entung sida iya kenu ko cherita enda lari baya nya. Nyadi enda puas ati nama baya tu tak beketu pia deh ko. Enda ngachau kitai enda ke. Tang menya tak ngempang kitai. Nama tuju baya tu beketu pia deh ko sida iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita bedindang endang sigi nemu. Laban Bedindang tu endang sigi udah bisi mimpi dulu enda dasuh aki enggau ini iya ngereja utai ngayau agi nya meh. Enda dasuh nya ngayau agi. Umbas iya ke udah nya. Pia deh ko aki enggau ini nya. Tang meh Bedindang tu alah bai sida nya nyadi iya nurun. Angka nya kini baya nya tadi ngempang sida iya. Nyadi sida tu kenu ku cherita majak ka ngayuh ke perau. Taja pe perau nya temu sida enggai nginsit. Nyo meda baka nya dia meh sida nya tadi nyu majak ngentung ke baya nya enggau sengayuh. Nyadi kepuas baya ngentung enggau sengayuh baya pa lalu enda liat lalu ngetik ke perau sida iya. Ketik ke baya nya perau sida iya kenu ku cherita perau sida lalu terangkat. Nyadi maya perau sida ke terangkat bedindang tu tadi lalu lebuh ke ai. Nyadi sida ke bukai enda meh terangkat aja enda karam sida nya ketik ke. Lebuh ke ai bedindang tadi kenu ku cherita lalu nadai temu sida iya. Nyadi duko bedindang iya ke engkah ba perau te angkat enda ditangkin maya ke ba perau nya. Agi tinggal ba perau nya laban ketik ke baya te tak bedindang kelabuh iran enda. Iya nya orang ke kering berani dia tang iya kelabuh nama kebuah pia orang bukai tau enda labuh. Nyo nama deh udah bedindang nya labuh kai kenu cherita sida lalu gining-gining ngiga bedindang. Tang bedindang nadai temu sida iya. Enda temu sida iya kini ke tunga bedindang nya. Danti pansut nadai. Anti pansut nadai. Nyo nyu lama sida nganti dia. Keran ngiga bedindang enda nyamai ga sida nurun ngayau enti bedindang nya enda enggau. Nyadi nyu ke puas-puas sida nganti bedindang dia kenu ku cherita. Nadai ga pansut. Laban mensia nya sigi nakal dalam ai ni nemu nundi kitai kini pia meh ku jaku keda ai dia. Tang bedindang endang amat nadai dia. Nyadi nyu ke puas meda bedindang nya nadai sida iya lalu ka mupuk meh. Nadai ngachau meh nguji ke sekali tu meh kitai. Angka bedindang nya nyu da ambi aki enggau ini iya. Kitai bela ninga ari suba aki enggau ini iya nya sigi baya kada ne iya ke ngempang perau kitai nya. Pia deh ko sida iya neh baru ingat ke nya kita pia. Nyo nama deh sida iya lalu nguji laban sida nemu bedindang enti dedai sigi enda mati nya kebuah sida tu majak bejalai enda ati ngiga bedindang nya bendar amat. Laban kira sida iya bedindang sigi agi idup. Ti temu mati ka iya enda nyadi sida ngayau ngulit ke nya. Tang laban sida tu ke keran amat ka nurun ngayau. Dia meh sida iya nya tadi lalu ngayuh ke perau majak ngayuh ke perau nya mudik Batang Rajang. Nyadi maya nya sida ngayuh ke perau dia sida iya meda baya tetiga iku. Baya nya tadi iya ke ngempang perau tadi sigi agi bisi dipeda sida iya dua iko nya. Tang sekali tu baya nyu tiga dipeda sida iya. Nyadi baya nya kenu ku cherita tang ngasur ngasur ke perau sida iya ari belakang siko nya. uhh Nyadi nyu kepuas nyu laju amat meh perau sida iya mudik. Ai nya tadi deh laban ditulung baya nya ngasuh perau sida. Nya nama deh gaga amat meh sida iya. Enda berasai sida nya tadi nyuka datai ba menua musuh laju deh. Enti enda dasur ke baya nya enda sida iya ngelaju nya kenu ku cherita. Nyadi kenu ku cherita. Sida iya datai ba menua munsuh endang baka selama ari ili rumah orang sida lalu ngetu. Ngetu sida ari ili rumah dia meh sida iya begiga ke utai ke tau nempa meh. Sida tu nemu neh ngiga utai nama utai ke tau nempa ngambi perut kenyang neh maya sebedau sida niki ngelaban rumah munsuh kenu ku cherita. Nyadi aum sida tu tadi. Nadai macam-macam, nadai babas pengerapit enggau pe enggau pemayuh munsuh ba rumah nya. Pama deh temu ke rumah munsuh ka tiki nya pia deh ko. Nyo nama deh meh kitai jampat. Iya mari lemai kenu ku cherita. Sida tu tadi nganti maya ke chukup endur sida ka ngalah ke rumah. Nyadi kira iya dini hari. Sida lalu mupuk. Maya sida ke mupuk bedarat tu, perau udah disangkai ke sida dia laban ari ili rumah munsuh. Ari rumah ari perau nya tadi sida bedarat ngagai rumah munsuh kin. Sida iya perlu berengkah niki ngagai rumah munsuh. Kenu ku cherita. Nama deh maya sida ke belaban enggau munsuh din. Nyu begaum orang ke rumah nya ninga sida ke nyau enggau panjung-panjung ngelaban munsuh. Nyu ke puas sida ke belaban enggau munsuh dia, sida iya pen bisi mati laban munsuh kenu ku cherita. Laban sida tu ketuai sida tu nadai nadai raja berani agi deh semina nganjung diri ka. Nyadi pia mega Anembiak ke rebak baru ke dibai sida meh nya laban sida tu ukai sebuah perau tu. Iya ke mudik nya tadi deh. Kitai ke nusi enda nyebut iya mayuh. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida ke bepantap mayuh nya munsuh mati laban sida ba rumah nya. Mayuh nya ga sida ka tinggal laban munsuh dia deh. Nyu nadai entu nyamai enggau sida belaban dia kenu ku cherita. Sepe utai enda alai. Dia mesida iya lalu nyurut kediri ngagai endur perau sida tadi. Endur perau sida tinggal enda alai. Pia deh ko. Nya kumbai main munsuh. Menua orang ka enda alai enti kitai nya ukai orang ke nyengala raja berani anang nguji-nguji iya nya baka iya. Nyo nama deh sida iya ke belaban enggau munsuh sepe utai enda alai. Sida lalu ngerari kerempu ngagai perau sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke datai ba perau sida iya din, munsuh pelalu nitih sida iya kin. Munsuh dini ka ngalau sida iya, sida udah ngutik orang deh. Iya ke mati ti derumah din tadi mayuh mati meh. Munsuh ke agi tegal agi agi kering agi ka ngelaban te ngagai sida iya. Bala sida iya pen mayuh betinggal din. Nyadi datai ba perau dia dia meh sida bepantap baru. Ukai te ukai dedai nya. Datai ba endur sida ke ninggalka perau nya, sida bepantap baru. Kenu ku cherita. Nyadi bendar meh sida bepantap dia, dia pemayuh bala sida iya alah laban munsuh. Pama ga munsuh tu neh. Nya kitai. Enti kitai ukai orang ke nyengala keri anang nguji-nguji. Enggai sida mending ke jaku bedindang tadi chukup. Nya nama deh sepi utai kena alah dia nadai runding bukai. Sida alu terjun ke perau kira ka ngerari kediri. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida ke ngerari kediri empu ngagai perau enta dek. Bala iya ke lanchat-lanchat agi bala ke bisi meh bala ke nembiak agi bisi bala ke umur umbas iya ke rumpas-rumpas agi ulih enggau ngechit ke perau. Tali perau enta dek laban iya ke wi gaga ke orang lalu ketas sida iya nya nadai. Nyadi munsuh maya nya kenu ku cherita laban ke agi ka enda ngalah ke sida iya dia meh munsuh entara lalu nitih sida iya ga laban perau nya ukai siti. Bala sida udah mayuh mati nyadi ke engka sida ke rari tai lalu begulai ba siti perau nyadi perau ke bukai nya agi bisi dia. Ari nya munsuh nya tadi kenu ku cherita. Lalu nitih ke sida iya ngena perau iya ke agi bisi dia. Nyo. Laban agi ka enda munsuh dini ka duti tuan baka nya deh. Munsuh lalu ngagai sida iya. Munsuh lalu bendar mega ngelaban sida iya. Nyadi perau sida nya tadi majak kejang ke amat. Di nemu orang kelia enti bekayuh enda sigi laju. Munsuh pia mega laju nitih sida iya. Tang sebedau munsuh nya datai ba perau sida iya, dia meh perau iya ke kena munsuh ngagai sida enta tadi alu tekali iya. Munsuh nya pelalu nadai daya perau tekali iya. Sida iya lalu ningkap ba belakang perau nya ka ngidup kediri. Nya perau sida iya tekalih dia nyadi bala bala ke kira bala bedindang nya iya ke enggau ngayau dia tadi enda berani mansang ngagai munsuh kia laban temu munsuh nya tegal magang ke nitih nya. Iya kena tegal dini nyeka nitih kia deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya. Sida ai majak ngerari kediri ngayuh ke perau nya kira pulai. Munsuh enda ulih ngagai laban perau udah tekalih. Nyadi maya nya munsuh nyut sebelah belakang perau nya. Enda berasai bala munsuh nya tadi nyau beterauh. Iya ke nitih ti mayuh diri sida ke nitih. Beterauh ari madah diri mati. Ya. Nyadi bala munsuh nya tadi beterauh madah diri mati dia meh bala bedi kira bala bedindang iya ke rari ngena perau ne tadi lalu malik peda sida iya nyau baya tiga iko baya ne tadi nangkap bala munsuh ngagai sida ne tadi. Kebuah sida meda nya tangkap baya nya lalu dikedal ke atas dulu tangkup tagup angkat ke atas dempas ke iya. Nya sida iya meda. Baya ketiga iko nya ngelaban munsuh amat tanda berasai munsuh ke nitih ngena perau lalu amih laban baya nya mai dedai bukai nya bisi gaya kitai mensia pamai dedai kering ne ni deh dedai nadai mede tan. Nyo nama munsuh nya amih kenu ku cherita nyadi sida tu majak mengayuh empu mulai kediri nyadi nadai. Nadai entu nyengala mayuh kira sebuah perau aja sida ke ulih pulai idup. Nyadi bala ke bukai sida iya mih mati. Nyau nama deh sida tu majak pulai munsuh ke nitih udah ambih nyadi baya nya tadi pen tiga iko nya lalu pulai ngemal sida iya ngemal perau sida iya. Kenu ku cherita. Pulai meh sida iya nya tadi bekayuh enda berasai datai ba. Rumah sida iya empu. Datai sida ba rumah dia meh baya nya tadi lalu nenggelam kediri nadai peda sida iya agi. Nyadi sida iya pulai endang baka selama tusah ati. Kebuah tusah ati mayuh bala sida iya mati alah laban musuh. Munsuh pan mayuh ga mati. Tang taja munsuh mayuh mati, sida tu tadi enda ga bulih pala. Amat mayuh munsuh mati laban sida iya. Laban nadai hari begumpul ke pala ne, munsuh nyu ngagai sida nyu rari ne. Ha nya kebuah sida tu enda bulih pala kenu ku cherita. Nyadi sida ke tinggal di rumah din ku jaku gaga amat rumah udah panjai. Udah bisi orang nambah mensia baru mayuh tang ketegal ati sida ke bangat keran amat ka ngayau ngejung sida nyu nadai agi nyu mimit tinggal dia. Nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida ke ba rumah nya laban ke nyau tusah ati sida lalu bisi mimpi. Tuai rumah sida iya ke mimpi. Mimpi betemu enggau Bedindang. Bedindang madah kediri enda ulih pulai ngagai sida iya baka baka ke ngelama tu. Enda ulih begulai enggau sida baka ke ngelama tu. Tang enti bisi munsuh tauka orang bisi ka ngachau kita, kami endang sigi agi bisi nyaga. Menua kitai tu enti orang bisi datai kitu tang kita anang ngachau orang agi. Anang mungkal ngagai menua orang laban kami tu semina ulih nyaup enti orang bisi ngachau kita kitu. Pia deh ko Bedindang bejaku enggau tuai sida tuai rumah depa. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita sida iya. Nadai ngereja utai nya agi. Patut meh bedindang tu nadai temu, pia deh ko. Nya udah dambi aki enggau ini iya pulai nyadi baya. Nyadi bedindang amat pulai nyadi baya nadai agi pulai nyadi mensia begulai enggau sida derumah dia. Nyadi nadai pengujung bedindang tu amat nadai bebini bedindang. Nyadi duko bedindang kenu ko cherita iya ke. Dikena berinda nyengayau bisi dibun tuai rumah sida nya dia laban maya sida ke ngayau suba duku berinda nya ke debai dikena iya. Nya nya tuai rumah sida nya mayuh diri dengah iya tang enda ulih bai pala. Nyadi cherita bedindang tu pan engka tu meh iya sigi enda panjai abih cherita bedindang tu. Nyadi aku minta bala kitai taja pan cherita nadai agi iya ke sehari tu. Ba channel tu anang irau kita. Agi bisi cerita ka dibantai ka aku iya nya engka dua iti sekali data sekali ku mantai kini. Nyadi minta bala kita ke agi rindu ke pengingat tuai uhh terus ke duduk ba ruai tu anang irau. Nyadi subscribe like and share au nya aja pesan aku. Terima kasih. Arap ke semua kita mujur dalam semua pengawa.